ya están dormidas. Bueno, todavía no dormidas, pero ya se van a dormir. Bueno, ya me voy, mis princesas. No, mamá, no. Si nos lees un cuento para podernos dormir. ¿Quién quiere un cuento? Levante la mano. Oigan, se me olvidaba darles su Mimi. Ay, mis hermosas princesas. Ay, claro que deben de cuidar y querer mucho a mí, porque ella también a ustedes las quiere mucho. Ay, qué hermosa. Bueno, háganle un campito para empezar a leerles un cuento a mis niñas hermosas. Voy a leerles un hermoso y maravilloso cuento. Ven, mamá, guárdamela. Gracias, mi amor. Listo, mis niñas, ya les voy a leer su cuento, ¿ok? Gracias, mamá. Vamos a comenzar, ¿ok? Con el cuento de Disney. ¡Wow! Había una vez unos maravillosos perritos. Los perritos jugaban sin parar. Le encantaban mucho jugar y hacer enojar a Bongo. Bongo era el papá de los perritos. Así que vamos a cambiar de página. Un día encontramos muchos gatitos bailando. Hasta que un día se encontró una gatita muy bailadora a la cual se enamoró este gatito que tocaba la trompeta de esta gatita bailadora. Entonces, ¿se acuerdan de Andy? Sí. Andy tenía a su hermanita y un día le dieron tantos regalos el día de su cumpleaños a Andy. Estaba tan feliz y emocionado, tan contento que no paraba de estar feliz todo el día. Entonces, mis niñas, ¿qué creen? Tenemos a la sirenita Ariel. Como estábamos viendo a Ariel y sus tesoros magníficos. ¿Ustedes han visto la película de Ariel la sirenita? Sí. ¿Y les gustó? Sí. Sí. ¡Wow! Aquí tenemos a la Bella Durmiente. Una hermosa y bonita bella. Ella es tan linda y tan bonita con tantos pajaritos a su alrededor. Sí. Pero aquí tenemos a la Bella y la Bestia. Otros grandes personajes de Disney. ¡Oh! ¡Chica Little! ¡El cielo se cae! ¡El cielo se cae! ¡El cielo se cae! ¡Oh! ¡Chica Little! Mis niñas, ya deberían de estar dormidas. Ok. Traviesas pequeñas. ¡Oh! ¡Mimi! ¡Mickey! ¡Goofy! ¡Daisy! ¡Wow! ¿Cuál te gusta más, Ivana? La Bella Durmiente. ¿Y a ti, Vale? Vale, creo que Vale se durmió. Ya está dormida, Vale. Oh. Tin, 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 tin. ¡Oh! ¡Un ratón! ¡Un ratón! ¡Se acaba de subir un ratón! ¿Qué es eso? ¡Ay! ¡Un ratón! ¿Qué es esto? ¡Ay! Hola, amiguitos, me llamo Ratón y quería asustarte. ¿Qué sucede aquí? Hola, amiguitos, discúlpenme si los molesté, quería ser parte del cuento. Solo quería que me invitaran, espero y no se enojen. El ratón está buscando. ¡Ratón! ¡Aquí voy, el ratón! ¡Ay, vamos a matar al ratón! ¡Idiota! ¡Mátalo! ¡Oh, he muerto! ¡Me mata! ¡Aquí sigo! Creo que me tendré que ir. Voy a ver qué hay de comida. Hasta la próxima. Porque aquí no me dieron nada de comer. Así que me voy.
hagas? Ya maté al ratón, ya se fue. Bueno, no lo maté, solo le dije que se fuera ya a la casa de la vecina, porque aquí no debe de estar. Aquí los ratones no nos gustan. Ok. Bueno, vamos a continuar. Despreocúpense, chicas, ya pueden acostarse. Ok, continuamos con Boo y Mike Wazowski. Wow. ¿Te gusta? A mí también me encanta, es una película de mis favoritos. ¡Milo! Yo tampoco lo puedo creer. Valentina ya se durmió. Shh, ya hay que guardar silencio, ya se durmió Valentina. La Cenicienta. ¡Wow! ¡Qué hermosa está la Cenicienta! Miren, tienen fiesta aquí con Mike Wazowski. Oh, ya se terminó. Mis niños, quiero que ya descansen y ya se durmieron. Ya se durmieron. Les voy a hacer una broma. Les voy a embarrar un poco de mascarilla. Valentina también. A mí también. Oh, Mimi, lo siento. Tú también juegas. Ya está dormida Valentina. Ay, Valentina. Y en el dedo para que se lo coma todo. No, no te lo comas. Bueno, amigos, recuerden que no deben de olvidarse suscribir al canal y dale like y activa la campanita de suscripciones. Adiós. Ah, y no hagan esto con su familia.